Khazani puituklainei Kristoni jottota koktei buhuksong phaidi sengtini February 23 tarik kokti salni o salo Puila Porima 1SAMUEL ni bisingtei kaituni kokno khanawi neleuran 1SAMUEL chapter 26 ni verse number 2 te 7 ni simi 9 te verse number 12 ni simi 13 te verse number 22 ni simi 3 jora hake sol Israel ni kaham ku khorok thamsai sengkrag rokno tlangai Daud no rutukna ni bagai Egypt hasing panthoro thangkha hage horokhe Daud bai abisai sol ni bathamo thanglaikya aro sol aro mane khani rokni kasaro thuwi tongmani bini kolonga khe bini bokhorok ganao hawo kaijak abnar bai te kubun sengkrag rokhe bono kitingei thuwi tongbayo hake abisai Daud no haihini saka kaitur tini nono nini kena arino nini yago yafarkha ano dase dagi sidi tabuk olonga bai ke angbono waisya bai yoplawi hawo kaisunui risinai angbono te waisya yorna nanglak tamukhe Daud abisaino bono hamyata khlaidi subrayung bai songthar songjak borokno yak kosonoi sabo majra krikhe tongai mannai hini saka hake Daud kuslu bai tei tilokno solni bokrok ganani nawoi thanglaikya abono khoroksa phano nubo nuglia sawibo manliya te sisanaibo kerikya borok beba kaham kheno thulaikya tamni hunba subrayung se borokno muktri kaham khe lairui tonchu hake Daud tei kaisa harung barei thangai kusuk sakao borok bai haksalo thangkha Daud haihini sapika iko orose nini kuslu o bugra nini borok khoroksa phaiei abuno na phaidi subrayung bini borok kaham tei kok naraknaino sokadro tamni hunba subrayung tini nono ani yago yafarka haifano ang subrayungni chongjakni sakao yak tisalia tabu Kiphinwi Porima 1 Korinth chapter 15 ni verse number 45 ni simi 49 jora tamni hunba elambago haihini sao yafangni aborok edam hamagnangkhe sanamjakha phia ulni edam angkha mothangnai phola sekang phaya bahan buthiche sekang phayo abuni ulose phola phayo yafangni a edam o hani hadli baise sanamjago ulni edam khe subrai chukno hani phayo o sengsani borokhe habai sanamjak a borokhai phia chukno hani borokhe chukno hani phaine a borokhai jeng habai sanamjak a borokno solma haino jeng chukno hani a borokno solnai tabuk Koktwma Kaham Luke chapter 6 verse number 27 ni simi 38 ani o kokno khnanai rok ang haihini sao norokni kena ari rokno hamjakdi norokno nasilnai rokni kaham khlaidi norokno sraini rokno kaham ungdi hinai sadi norokni hamya khlaini rokni bagai suri sandi khorksa suknono khangaro thapnarke teyasa khangornobo hadi wirdi khorksa sukni ni dulai sekhe kamchalibo redi nono mongsa suk sanai rokno a manai redi nini manai khoroksa suk tlangkhe abono ta sanpidi norok buibai khalaijakna muchung tuino norokbo buino khlaidi norokno hamjaknai rokno simi hamjakhe norok tamukhe hamnai borok hamyarokbo borokno hamjaknai rokno hamjago norokni kaham khlainai rokni simi kaham khlaikhe norok tamukhe hamnai borok hamyarokbo abutui ba khalailai bla suwi manthotok rokno simi solok rikhe norok tamukhe hamnai romano manphirano hanai borok hamyarokbo solok rlaiui tonglaibla phiaba kena ari rokno se hamjadi borokni kaham khlaidi solok rudi abono manphina tamuchungdi haikhe norok sokat kwbangma mannai phia kaitor kotorni busa ongnai tamni hunkhe
kaham khlaijak phano khlaijagya hai wngjaknai rokno tei chengta rokno bo khairogo norokni pha hai norok bo maya ganang wngdi buino majra ta berdi hakhe nungbo majra berjaglak buino borok hamya hwnai phunukna ta naidi hakhe nungbo borok hamya hwnai phunukjaglak buino nakardi hakhe nungbo nakarjaknai buino rodi hakhe nungbo rjagana katsui kwbangma khlaiui sinklugui daui jangri supungui rjagana pungma barase kwsarana pia nung buino suui rwma haino nungbo suui rjagana mongkha subraini koktwma kwthar subra Jisu Kristo ni numung lobjakthang.